Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 1 tarík, 10 mac, 2019. Añí Nur Fattar Killa Hawala. Ó báiyain, din zargói, rait aiyér, rait zargói, din aiyér, hoyat fura zargói, decór talacor mazé. Hoyat fura zargói, fucár talacor mazé. Hoyat fura zargói, zindigir ekkán héstanor talacor mazé. Añára aijjó 15 zai 16, 16 zaiyóre 17, 17 zaiyóre 18, 18 zaiyóre 19, zargói de. Añára aijjó kiyót foóñsi no fari. Kene gorí théng uddá alga gorí no fari, meçittí théng alga gorí no fari de, aró lagi zargói de, mozbut gorí. Kucíc goró báiyain. Ezzonor bonnai ezzone goitté ekkána. Batelor sáñt dite dite aijja Kasim sáb óite cúru goríyore fath uggúa uçíle híbare nuksan gorát, nuksan foóñsat mazé faijja thíyaye, decóitta thíyaye tulé dui sair fañs zone nuksan goríyore fúrai féle. Decóitta thíyaye tulé héinla cót dui cót maincé nuksan goríyore fúrai féle. Toi bicí cóñçottí doóñro abbar nuksan gorár mazé fúrai zagói. Saiyó ebaró toó Allar mazé basai rakók, añára ekkán héstanor monzilor acár mazé así, añára foriyar decót mazé bicí bosór óite gulami así, gulam ze así, íte hoi fare de gulamor hálot hondila. Toi bicí issá maincé gulamor hálot hondila, híin uddá hoi no fare de asé. Kiyá? Héçe duwá sairgúa lorilé sorilé, honó dóilla ítare no de, uitare de, ítare no de, uitare de, ítar telifón no tulé, uitar gín uitare de, hálat tilé bonáire de, héen téen goríyore zodi honó dóilla thíyai faijjé de óile, híte hoi no fare tar dec koçé. Ziyót asé yían ítar dec buli thárer íte. Toi e halotor mazé añára dec tuailé tuai no fari. Ítar dec no tuar, íte yót tíya zaigói faijjé de, táile íte dec no tuar. Ó odo ottór muhtaj ziín asé, íne dec tuar. Toi foriyar decóre dec buli no buzíyum, nizor dec asé de yían hár ottór mazé kiyal rakíyum, yían óilde añárar moksód. Añára zeçé zaiyum zaiyum. Toi ham yían kiyólla goijjós? Tui endila ham ekkán óiye kiyá? Aññí dec tuaidde, aññí decót zaiyum boidde, añáre ekká hoói buli tui decót loi zai diba na sa. Aññí bicí decór talacor mazé así. Añár deccán añáre ekká gorí óre mehénot gorí tuáñra uddú añárar deccán ekká gorí loi dóu na. Yían óile añára decót foóñsai dóu. Añára dec loiyóre miliyóre hoikká goillé añára decót di faribá, añára decót mazé zaiyum boi automatically. Añára tuáñrar gulam ehón. Añára tuáñrar gulam. Gulamottú yó ekkán request asé, kobi kobi malikoré hoó foré, añár ekkán ei acágan furó na, malikottú mone hoilé furaibóu. Rengun mazé media meeting goijjé military. Rengun mazé media meeting goijjé de military, yíanor mazé ki hoódde? Arkanor mazé de asé, itará uggúa affúe bair goijjé. Uggúa affúe bair goijjé de hondila, 120 zon manúic moijjé, aró korib ek mac age. 120 zon manúic de asé duk faiyé, 80 zon foijjonto manúic de asé moijjé. Iín marer hone, morer kiyólla, bilan husúre moredde, híinor furuk ítara lekí beki rakíyore baade militaryre husúr dile douk, zaré husúr dibo douk, tuadde eri, thíkana tuadde. Zanileu no zane, buzileu no buze, thíkana tuadde. Lekin duni fatiye hoi fare hone haré husúr dibolla saádde yían. Akérottú Mok moribó de. Yá Musolman moribó de, Mok moribó de. Duni fatiye hoi fare. Uitará rajnitir kéla kélai. Ite iteyó mailló manúic íba, uiteyó mailló manúic íba. Homi zargói pablik, neta táa zargói. Palimentor bútore neta táa zargói, kemor bútore military táa zargói. Duk fadde military, manúic. Am decóitta. Mok ók, Borma ók, Musolman ók, forok no foré. Tóile 120 zon íba duk faiyé de yíanolla affúe cók goijjé, affúe banaiyé en hoiyé, komiti banaiyé en hoiyé. Ítara 21 zoinna edde, 12 zoinna edde 19 zoinna mitinor mazé tará át tulatuli diyé de eçé, bút faiyé de nouwa, anbút, bút no de de, kenkua goijjé de, bút faiyé de 19wa, kenkua goijjé de 12wa. Toh, yar baade aiyó, military Rengun mazé, ta Don Jackson Lembue goijjé, media meeting goijjé de eçé, ítara ki hoór military ye? Arkanor mazé sorkar party, Decóitta militeri feliteri wagaira wagaira ziín óre zendilar mazé de asé, bála bura nuksan óiyore manúic moijjé de asé, am pablik, hóde 25 zon moijjé de. Háñt zon moijjé, 25 zone duk faiyé en hoódde. Háñt zon moijjé, 25 zone duk faiyé, híin bagi ókkole bum maronor duara moijjé. Óre mura haindar mazé gorif ókkol, gorif ókkole de asé mura haindar mazé, murar mazé lota fata tuaitó za. Bormar bagi ziín asé, híin ma murar mazé hóde, bum bua goráiye, híin bum híin fúçiyore hóde moijjé de héndilla háñtto manúic asé, duk faiyé de hóde 25 zon manúic asé. Hóde 120 zon, hóde 80 zon. Asé 120 zon biyaraimma, nuksan háiya, 80 zon de asé mora. Ya mora óiye de háñt zon, 10 bágor ek bák. Ar duk faiyé de 25 zon. Eé? Híbu háñt bágor ek bák. Duk faiyé de 25 zon. Hoddúr bec kom. Militeri loi, itara loi. Toi itara appu íba komiti bair gorí felaiyé, komiti de asé sueni goríyore, bút goríyore di felaiyé. Baki hoódde hítara sunzek goríbo, zare zattú fáñci diya fore eri. Cokto, Mrau Mamra, Konaijue network nai, korib 4 mac foijjonto. Korib 4 mac foijjonto de asé network no de. Tó kiyólla omotta zibá network bon goijjíl, bon gorár mazé zere zere niki giya homi giyói, maramari dóradóri hom, héçe héçe network kúli diyé. Zeçé zeçé maramari dóradóri bicí, héçe foijjonto network aijjó udda kúli no de. Toi militariye hoódde network kúli dito hoilé sorkar party edde military party hoódde héçe añárállai zeçé maramari ór, héçe de asé bagi ókkol asé, hítara hítara network iín loiyóre sásui goré de hétalla nuksan ó de, ei cíyanor uore añára tarare kúli di no fariddi, añára tarare kúli no diddi. Noóile oinno zagat kúli diyé, eçé eka kúli no dir. Yían tará ekkán sual nelaiyé. Toi baki Ruáingga maramarir mazé, Ruáingga maramarir mazé military loi Bormar ehón zibá NLD party sorkar asé, mukammalor sáñte, duniyawala sobutor sáñte loiyé de, ehón hítara sáfi sáñt diyé de híyan. Hítara sáñt loiyóre militariye ham ibá goijjé de. Decóitta gunda ókkole goijjé de goijjé, ar party ola ókkole goijjé de goijjé, Arkanor mazé yó, eçe NLD partyr mazé Arkanor mazé yó ín goijjé de manúic asé, eçe Arkanottú yó zaibo manúic. Bana Onsaingani háilla gano, tarár eçe yó 620 zon, 120 zon, 30 zon foijjonto tará yó ammú faibo, mokoddima faibo. Zimmadar ókkolori. Tóile héçe bútore itará yó. Kiyá uggúa partyr mazé bout manúic táke. NLD partyr manúic Arkanot asé, hítara éçe zeçé zeçé ammú mokoddima asé, zikká zikká giyé, kiyá ítara decóittalla honó ham no goré. Military aiyé ekkán ham goijjé, ítarar order uore goijjé, ítarar power uore goijjé. Ítara hoódde ki añára goittó no hoi, añára endilla mane OC rai no faridde, añára military átot tole en hoór. Military átot tole en hoódde duniyala etodin mula ói buli táijje military átot tole de yián. Kiyá doñr doñr sairgán ham military átor mazé rai dil. Military. Toi doñr doñr sairgán ham mani hítara sára kanun bodoli no faribó. Héndilla héndilla eriya, board sport kessú gorí no faribó, bidecór loi taalukat gorí no faribó. Éinta téinla hodún de asé, doñr doñr ham tará eçe rakí di. Tarár maincé goríbo. Ar itaráttu gorá foredde óile tará híinoré sáñt dibó. Yar baade buzá zaibó. Itará keéngorí goríbo no goríbo hoódde cisí ane surar mazé ót faibó. Aiccá, enottor mazé itará zettór mazé uggúa ubedir aiccá uggúa bodoli félaiyé, ubedir torika hodún kessú kessú bodoledde asé. Tóile ar kessú yián tó hoddin age tará nize baze. Uitarár hotá añára parliamentor mazé bút faiyí, eén teén hoiyóre, ítarattú military maná gorér no bodolibólla, eén hoiyóre maná goríle itará no maniyóre, hoggúa minjong, hoggúa cúr de asé bodoli félaiyé dé, híyanolla buli duniyawalaye bodole ne no bodole saá dua. Híyan bodoille mottor, e motta hoódde ki tui 82-r kanunó bodoli faittí. Australiar sidu hoódde zibá niki Rohingyalla fact finding mishinor mazé ham goré, hoódde tui Rohingyar kanunó bodoli faittí, 82-r kanunó bodoli faittí, citizenship zibá endilla endilla asé, Rohingya giya gorór, híba yó bodoli félai faittí. Ar zedún niki decóttálla nuksan óde kanun ókkol asé, ín beggún bodoli félai faittí. Lekin tui no bodolos. Tui no bodolos. Híanolla buliyóre tuiyó córik asós né nái? Hon zagagánottú tui córikor mazé baijjós de, añára ibáre fail banai furiyóre, toré de asé añára fúnaiyum. Tui hon zagagánor mazé baijjós de, hon zagagánor mazé tui bol diyóre ham ín gorá baiyós de, tui ósi faittí no osós de. Tor decór kanun kulum hala gorí fori, toré añára abbar cúndor gorí buzáiyum. Tui honnánti baijjós de yián, NLD party ókkole honnánti baijjé de yián. Ar óni nái, zulumkur 100 bosór baade óileyo zulumot fora foribó hámaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.